Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus. Kuv rov qab coj tag nrho cov niam cov txiv tsoom saib cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus los nrog Tub Kuab ua si. Tub Kuab mos mos liab li, Tub Kuab ua si tau los lom zem luag ntxhi xwb cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Mos mos liab li khiav xa las hauv tsev thiab muaj kab mob COVID 19 ces Tub Kuab lawv nyob hauv tsev ib hnub ib hnub xwb ua rau Tub Kuab laj nyob heev li. Tub Kuab xav mus ncig ua si los mus ncig tsis tau vim kab mob muab peb sawv daws khoo khoo ces tsis muaj txoj hau kev thiab tsis muaj kev tawm mus txhua txhua txoj hau kev ces lawv muab thaiv tag nrho cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Ces Tub Kuab nyob rau hauv tsev xwb mas Tub Kuab dhuav hauv tsev tshaj plaws li. Qhib kiag qhov rooj xwb ces Tub Kuab twb quaj nrov nqej tso tsuas yam dhia nraum zoov yuav mus ua si lawm. Es kuv thiaj muab thaij me ntsis rau nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws saum huab saum cua no sib cog nrog saib ua ke. Yog li ntawd, leej twg pom txog lawm thov hlub peb thiab txhawb dej siab tham lus zoo rau peb tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tub Kuab, thaum koj me me koj nyuam qhuav muaj ib lub xyoo thiab rau lub hlis no xwb, muaj kab mob COVID 19 loj loj li, npawg muab thaij me ntsis cia lwm hnub koj loj koj thiaj tau saib os tub ntxawg. Lub sij hawm no ces npawg coj npawg tus Tub Kuab tuaj ua hauj lwm nyob rau nram Sais Nkos nram no, nyob rau tỉnh Đồng Nai thuộc rau nram nroog Sais Nkos nram no ces tus tub mos mos liab tus tub tsis tau paub dab tsi li ces kab mob COVID loj loj li ces tus tub ua si no luag ntxhi xwb los nws niam thiab nws txiv nyuaj siab ntsuav xwb. Yog li ntawd, kuv thiaj li muab yees thiab muab thaij me ntsis video cia lwm hnub koj loj koj thiaj tau saib os me tub. Lub sij hawm no ces peb tuaj nyob tau txom nyem ntsuav xwb vim hais tias kab mob COVID 19 loj loj ces los muab peb sawv daws txhua leej txhua tus khoo khoo ces yuav tawm mus yuav zaub yuav tawm mus yuav khoom noj khoom haus los twb nyuaj tag nrho tsis hais yuav mus khwv nyiaj khwv txiaj yog khoom noj khoom haus yus yuav tawm mus yuav xwb yuav tsum muaj ntawv tau kev tso cai los ntawm tsoom hlob thiab cov loj sawv daws txhua leej txhua tus mas peb thiaj mus yuav laib khoom noj tib si. Mas lub sij hawm no ua rau nyuaj tshaj plaws li. Peb xav ua dab tsi los ua los yeej ua tsis tau, peb xav mus vaj mus tsev los mus tsis tau li tsoom saib thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no peb tab tom poob rau txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, khuam siab khuam ntsws tshaj plaws li. Yog leej twg tau pom txog thiab saib txog cov video no no, thov txhawb dej siab thiab hais lus zoo rau peb sawv daws kom peb ho ntsib kev kaj siab thiab peb sawv daws ho txhob txhob nyuaj siab txhob ntxhov siab ntxhov plawv thiab yog. Es kuv coj nej cov niam cov txiv thiab tsoom saib cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus los ntsib Tub Kuab li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav tuaj txhawb nqa Tub Kuab lawm yav tom ntej. Es Tub Kuab tshooj YouTube no thiaj li mus tau thiab yog leej twg tuaj pom lawm thov ho hlub tshua txog Tub Kuab thiab thov đăng ký pab txhawb nqa Tub Kuab thiab tuaj sau ntawv rau hauv qab no, Tub Kuab yuav tuaj txhawb koj li koj txhawb Tub Kuab thiab. Koj tuaj koom tes pab txhawb nqa Tub Kuab tshooj lawm, Tub Kuab yuav tuaj koom tes txhawb nqa koj tshooj kom koj tau ib yam nkaus thiab. Es los ntsib nej li no xwb, nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus. Nim hlub tshaj plaws li na. Tub Kuab noj ib khawv mis toob rau lawv saib os. Nyob zoo sawv daws txhua tus, Tub Kuab tseem yuav tshuab mis noj na.